están? Estamos en un nuevo short de Mundo Gato. Aquí vemos que aquí están los gatos cuando se roban la leche. Miren, es que se ven súper monstruosos. Miren, ven mi tímido, mira los bigotes. ¿Viste los bigotes? Ahí están. Saltarín. ¿Qué así se? Entonces, ahí están tomando leche todavía. No sé, bueno, pero esa leche está súper rica, yo sé que está súper rica esa leche. Es que, miren, y les presento al gato nuevo. Él, no sé cómo llamarle el nombre, pero miren, está súper terrorífica los bigotes, porque está comiéndose la leche. Por eso está súper terrorífico. Miren. Uy. Es que miren, chao chicos.